Plab. Tus me xwb tsis ntshai. Tsis ua cas li, ib leeg ob tug kub lawm thiab xwb, txawj puas cog li tseem ob tug kub xwb. Tab tom yuav tso na, kub no twv ntias me ntsis na. Tus no yog tus hnub ib na, tus no tus hnub ib ntaus tus kub dam kiag lawm. Hnub no lawv tso cov nyuj ej ntau xwb hnub no na. Tus no yog tus nyuj txawj kawg na, cov nyuj no nqi tsis yog dig na, cov nyuj no xya yim phav dollar los xwb na. Cab kiag pais lawm. Koj tsob, koj tsob. Muab hlua tuav hlua ntswg pais xwb. Laj tuav kiag hlua ntswg pais xwb. Tso tes tuav hlua ntswg ua ntev pais laj. Tso kiag tam sim no. Nyuj nyob no xwb. Tuaj tus no, kuv tuaj tus no. Tsis loj thiab, loj yam nkaus xwb. Tso plhuav. Loj zog lawm, loj zog tsis ua cas. Yuav, yuav, kawg sab li os. Yuav, yuav. Ib sij kub li, peb kub nkaus lawm. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag, txawj tiag tiag. Tseev thev li lawm. Tseev thev li lawm. Tseev thev li na, yog txog npaum no kub ces yeej mob na. Tus txawj tseem nyuag loj zog thiab, nyuag siab zog tsis loj zog. Tshav sib sua xwb na. Tsaug no mas yeej mob lawm, txhob los loo li lawm. Ib pliag tseem rov qab taug ntxiv li xwb. Tau. Tsis tshav. Ib pliag yeej tseem taug ntxiv mas. Npuab kiag na, tus no lawv ua lub khawm zoo heev na tus no. Ua yuav, ua yuav, ua yuav, ua yuav, mob tiag tiag lub no. Ntsug tsis tau na, ntsug tsis tau na. Txawj tiag tiag na tus tom no na. Nyuj ej mas yeej ej tiag tiag, txawj tiag tiag na. Cov nyuj no yeej yuav xya yim phav los xwb cov nyuj no. Qaum pob ntseg nkaus xwb mob tiag tiag. Qaum pob ntseg to kiag lawm. Pob ntseg poob tas li yog. Ua yuav, pob ntseg ntshav sib sua xwb. Ntsub ntshav txawv lug xwb lawm, ntsub ntshav sib sua xwb lawm, sab kawg lawm. Qaum pob ntseg, tog qaum pob ntseg, pob ntseg poob kiag sab tod na. Yog ntsub yog cov ntshav sib sua xwb. Sab tiag tiag lawm, rov peb kub. Ntsug tsis tau lawm, ntsug tsis tau lawm. Qaum pob ntseg, raug sab qaum pob ntseg no poob kiag na. Ntsuab tus twg ces ntshav tawm thaum ntawd xwb. Ntsuab tsis tau na, yog ib lwm ntxiv, Ntsuab ib lwm ntxiv ces nyob tsis tau li na. Txhob ntsuab os, yog lwm no ntxiv ces tsis nyob li os. Tus twg yuav yeej? Tus twg yuav yeej? Yog tias tus xiav khiav ces khiav, tsis khiav ces ua tus liab yuav tsum khiav rau qhov uas yuav khiav ces khiav ob teg uas thaum puas tas. Tam no ces ntshe zog tag khiav qhov ntawd mas kuv hais tsis tau. Ces ua nphiav tas li thiab. Zog los koj lub zog yeej tsis noj luag, luag loj dua lawm. Zog los koj tsis loj npaum, txawj los koj tsis txawj npaum thiab. Nyom xwb na, tsam no txho nyom xwb. Ntshav sib sua, tsam no ntshav los loj heev na. Tsam no ntshav los loj heev na. Yog, nyob ze, nyob ze, nyob ze, nyob ze, nyob ze, pab, pab. Yog, nyuj txawj tuaj nyuj txawj mas. Kuv twb tias txhob nrug, nrug ib lwm ntxiv ces nyob tsis tau ne, laib nyiaj na. Kuv twb tias txhob nrug ntxiv, nrug ntxiv ces ib lwm ntxiv ces nyob tsis tau li os. Mob dhau los lub qhov qub nkaus xwb. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag tus no na. Tsim nyog, tsim nyog qhov luag cav na, txawj tiag tiag na. Tau nyiaj lawm, tau nyiaj lawm. Sawv daws di, txawj kawg nkaus, txawj kawg nkaus. Tus nyuj no mas tham ma das lub hauv pliaj no txaij no tab sis lawv ntshai neeg paub lawv muab tha na, ob lub i na peb tsis paub lawm ob lub i na. Xab mawm tsis kam lawv tauj xwb. Twb hais lawm loj thiab tseem muaj zog thiab. Ntsuab ntau lawm. Txawj kawg nkaus, lom zem tiag tiag. Haib kawg, haib kawg. Tso muaj plaub tsib kub mus na. Cov tshob me ntsis me ntsis muaj peb kub, ho cov tshob tseem ceeb yog ob kub. Peb nyuj no tsis nyuj no di na, nyuj no yuav txog xya yim phav los xwb na. Tus tais mus twg, tus tais. Thaij tsis laib tus tais ne saib. Koj twb me kawg na, ua thiab. Ne, twb tias txhum tuaj tus loj. Zog los loj dua, ho txawj los tseem txawj dua. Koj noj lub zog los koj me aiv koj tseem ua tau luag lawm. Tsis yog, yog nws me aiv zog ntawd mas nws tseem khawm mus cas lawv npuaj ces yeej thawb yam tas, tib npuaj ces txais nkaus xwb ne. Nws me aiv zog ne. Nws tsis txawj nyom na, nyom los nws me aiv nws cas nyom laib lawm. Nws me aiv na, luag tib npuaj koj twb tib thaub ces luag tsis. Tab sis yeej thev kawg nkaus. Qaum pob ntseg ntsub thaum twg ntshav tawv lug tawv lug tuaj tag. Kuv mam li nej saib dua. Caum dua.